الأجواء. يا سلام. بسم الله. السلام عليكم أيتما سويتما، نتمنى تيريم مليح إن شاء الله. صراحة ffɣeɣ-d ṣṣbeḥ أيتما ɣar rxedmet. Ufiɣ ssara lǧu, nniɣ-as ṣṣiḥa ma ṣewwaɣ. Iɛjeb-ayi أيتما lǧu n London. تبارك الله ما شاء الله، tayyurt, nhar-a, تبارك الله lǧu. ودايما أيتما aqa-x nekk s-yum nḥawel nṣewwar cwayt tamurt-nneɣ. Ad teẓram Arif mec igga, بالضبط Temsaman. Aqqa-wem ṣṣbeḥ أيتما. Kulci iqfer nhar-a. Acɛal xsut ɛada n tmummin maca walu. Tayyurt wa das-tbin ca. فالحمد لله أيتما x nniɛam-nnes. نتمنى إن شاء الله ɣad yeḥma Ṛebbi ɛad ccan unẓar ktar. Ad yiri ij nnacaṭ d ameqqran إن شاء الله أيتما. لأن anẓar kis iǧǧa rxir أيتما. Truḥ aqcan tessa jita n kruna dixer. Ssna tufan teṭṭef abrid ar jita n Budina. المهم vidéo ad yiri xfif ḍrif إن شاء الله أيتما. Tmenniɣ ad aɣ-tcejjɛem s can like, s can ttɛliq. لأن أيتما llaykat-nni, ttɛliqat-nni, g ussan-a YouTube ittzeyyaṛ xasen aṭas, iqqar-ac mara ɛezzum ad tessewḍex vidyuwat n umiwḍan mani. Ixeṣṣ ad ilin cwaya n llaykat, ad ilin cwaya n ttɛliqat. نتمنى إن شاء الله tcejjɛem أيتما. Aqqa-wem kruna, ha, zɛda, zɛda, zɛda. تبارك الله ما شاء الله، yuf-d iqfer lḥal nican. Vidéo أيتما ad yiri xfif إن شاء الله, ونصوار الأجواء. المهم mi ɣa afeɣ tkemmer tayyurt ad sbeddeɣ vidéo. Tura bqat tayyurt zi marka nni teggen, yeɛni tegg aman. Aqqa cra mec twaram ruxa, tamurt tban tuf. Ṭumubil zi ssɛa wac tbin. سبحان الله. Tura ma yemci tban الأجواء. سبحان الله. يا سلام. Ṛebbi lbaraka إن شاء الله. سبحان الله. Ma tessij xzi ddat qber ma d-awiɣ ǧwa tayyurt. Cwayt nqerb, tesma d-awiɣ direct. Ruḥ أيتما, ruqt, ruqt, hada qmanit. Di lḥeqq, ruqt unẓar ruḥ, tfehmem? Yeɛni ruḥ tiri, iri ccaṭ unẓar, iri mec as-qqaren. Aḥeqqa بالمناسبة, يمكن nhar ad yas lɛamil, xas winni, g ussan-a qa nẓer nnaḍafa, min uma yeɛni, tzeyyar nican. Tzeyyar nican. Nhar يمكن ad as-can zziyara Temsaman. Yemken lɛamil jdid. Aqqa-wem أيتما Temsaman. Temsaman teɛjeb-iyi ṣṣbeḥ ncemmu. Itiri iǧǧa lḥal unẓar, niɣ iǧǧa yina. Waḥ mi tiri tfuct أيتما, kulci tban iqeccer. الحمد لله أيتما x nniɛam-nnes ccinwa. Qawina, ولكن يا ويلي، abrid yuf. Tura mi tayyurt nni أيتما. Yut. Afeɣ ruḥ kamira ونصور cwayt ssa. Tura, yenna tqen ṣwat tfuct ɣas ṣṣbeḥ, ǧwa nwiɣ bu ṣṣbeḥ أيتما ruxa. Aqc mcana da traḥ tayyurt, ma ihwa cwayt mcana wa. وبحكم أنه ذي غزا، يعني هو عادي، ها تيري tayyurt swadda, yeɛni cennej, ولكن كي غزا تيري tayyurt ɛad, umi niɣ ruxa, qa umi tɣir ruxa uca ṣafi qa tayyurt am unna ikber. Taweḍ 10, 10:30, ẓami fuct tgeɛ. Neccin tamurt-nneɣ أيتما. Yenqel xas unẓar umeggaru, yenqel aṭas. Di 5 snin, 6 snin tameggarut. Di ddaraja temɣar aṭas, aṭas. Aqc ṣṣbeḥ ruḥ kruna, mec tban. Twaram tayyurt? Ma yetnejja? سبحان الله. Lǧu yetsemma d imucan, aqc da ɛawed tani neffeɣ ɣar ssuq ad terqa. Twaramt? Voilà, dayma lla fickel. سبحان الله. Aqc ana tetruxa tayyurt, aqqa taɛez. Twaram? Ayyuh, nican da. G Ɣezzawa nican. Cwiya wa tfawt meskin, nuqa xemni msi qqaren-as qerruɣ d ayyuh, mani ma d-ixḍer zɛa di tiwci. Zi ssuq ccita. Nhar d rrabɛa tiwci ssuq. Sakin ani bdan commencer swejjaden lxuḍar, swejjaden ɛawtani ccɣel-nsen bac ad ḥerqen. Rrabɛa. Aywa, kkin da ci ḥubaḍ g ubrid-nni, billahi ma fehmeɣ ɣas ṣṣeḥ. Ijj-nni d kruna ufiɣ iqreɛ abrid ɛawtani, sseɛd ur t-yuɣ waman. Ixṣṣ as-iniɣ i ccrif-inu, wa seg bubiṭun. Ɛerra zeg uḍru nniɣ-as. Abiṭun, ijj n simana uca ad iraḥ. Lami ixṣṣ ma iqeǧǧeɛ abrid, tiri mes'ul. Wa tǧi ticnat n rruxṣa qeǧǧɛen ibrid n ameggaru, tɣima n taɛiwin, aɣ zaman ay ruxa. Mami da xḍer xdan cuci commencer nṭuq kunna, ma jnu, rqiɛ ddeq amanit. Wenna iqessen ca ubrid as yeɛra biṭun, Allah yehdikum. Wenna iqessen abrid as ikket simma rxedni, simma d ubiṭun wa tisen. Adi wa unẓayt nexreɛ. Ccin axda iḥubaḍ a ṣaḥbi d ufraḍ dik muɛda. Hada mi cta yut tbarek Allah nhar ṣṣbeḥ. Ya salam. Namu yettsru i twiri. Aywa, teqric ḥasb muxx tkissani. Din da qaysa, ara yefrin hada can ḥedd. Ana xalqt ana. Lmuhim aytma, aqc-ruxum jjxi g lmanaḍir-ayina. Aqum yetsemma طريق الموت. Nɛam a sidi. Hada ixṣṣ ḥmid ɛad xeṭṭreḍ, aki tiri tterkiz nican, nda tterkiz. Mara nda cwiya titamut, xzar da mud, mud tafdi xf ncdi, can tsefseft, Allah yeḥfeḍ. Iwa, nṭaleb aytma-nnex ad teggen lḥaḍar, wa ad ggwan cucwi g ibrid-nni, lianna ibrid-nni wa as-tiḥeqqen bu tazzra, wa da mixf ay-yazzer ḥedd. Tamwata aṣlan wa ǧi mixf ay-yazzer ḥedd, wala ma yijuɛ cwi cwi xas. Aquma, ṣṣaf, nɛam a sidi, ṭumubil ssadsa. Aytma, mecxi g ddikura wa xamanit. Ad nkemmel tabrid-nnex tayna. Tabuḍina, wac ad issina nxedm vidéo-ya. Vidéo-ya, di tessas cwiya zi cmara yecta. Ncallah bac tfiɛ j'aime. Iwa zi ssenni wac ad msagart ncallah di can lqissa tameddit ɛawtani. Walakin aytma, wa xtut ca tcejjɛem, Allah yehdikum. Din aṭas i da ixezzan, tbarek Allah, d iwdan, wa xtejjin like, wa xtejjin ttɛliq. Ccin aqc nṣwarum vidéowat. Wa ǧbud l'amer, ḥaca ad yiri yetsemma ticɣum l'amer, lianna ccin namkuri ǧi dik caḥact i tgit ixef-nnes. Cci mara nɛis x wayawya, ncejjeɛ ayawya, ntejja like-nni, ttɛliq-nni wayawya, wa. Ura nca iwdan aḥmis ntfiɛ rijix. Tejjiɣ-asen like, tejjiɣ-asen ttɛliq. Akid mara wala ma yeɛjeb-as lmuḥtawa, mara wala ci bqat-nni xlaṣ, wa dak itfiɛ rijix caqqa. Zɛama ic tessarem tamzida, tamzida ta, gat gn dar lqur'an. Cqa da yisem waḥal, isem ẓrim malla. Aqc tayyut aytma, ṣṣafi traḥ. Ssa, wa da bu tayyut nca. Iwa lmuhim aytma, min ma ɛni, msigaḥ di can vidéo nniḍen. Ssa ruqt-nni, lmuhim ntmenna tirim mliḥ. Aqawma. Vidéo nsaqaḍ da 8 dqayeq, Allah yejɛel lbaraka, Allah yexlaf. Iwa lmuhim aytma, tqadiɣ kenniw. Ya Ṛebbi ttisal ncallah lǧamiɛ. سلام الله عليكم.